Выль ар уе кыз котырын бергам сяна, эн вунэтэ телевизордэс но лэзьыны. «Мынам Удмуртие» телерадиокомпаниысь куинь Светаос дасязы тӥледлы бадӟым кузьым. Тол Бабайлэсь но Лымынылэсь ӟечкыланъёс, Выль ар кырӟанъёс кузьмалозы тӥледлы капчи мылкыд. Внимание! Ну всё, давайте теперь поаплодируйте в знак того, что вы всё поняли, где находитесь. Начинаем снимать новогодний телевизионный концерт «Цвети дорын куноын». Аплодисменты продолжаются, продолжаются, продолжаются. Выль ар проектлы сӥзем съёмкаосын огыр-бугыр. Режиссёр эскере, ваньмыз дась. Калык тулкымъяське, артистъёс сюлмасько. Цвети дорын туннэ праздник, Цвети дорын куноын Выль ар! Тани соос, куинь Светаос. Соос Выль ар азьын куное ӧтчаськизы. Котькуд ар «Мынам Удмуртие» телерадиокомпания учкисьёслы шумпоттытэ Выль арлы сӥзем проектэныз. Туэ ар куспын тужгес но кылзымон кырӟанъёс чузъяськозы, калыклы тужгес но яратымон артистъёс ӟечкылалозы. Валентина Пудова, Геннадий Ганьков, Анна Плотникова, Светлана Ручкина, Иван Белослудцев, Марина Галичанина но трос мукет артистъёс Выль ар уе яратоно кылзӥсьёссы но учкисьёссы понна шулдыресь но ненегесь кырӟанъёссэс быдэстозы. Выль ар уе ваньмыз зэма, шуо, Светаос но малпанзэс ӧз ватэ. Вуоно арын соос асьсэлэсь кырӟанзэс гожтыны малпало. Нош таяз радэ мукетъёсызлэсь малпанъёссэс улонэ пыӵато, Выль ар мылкыд кузьмало. Соосын дасям проект 31-тӥ толсуре 21 час но 55 минутэ эфире потоз. Вероника Ваулина, Илья Дерендяев, «Мынам Удмуртие» телеканал.